Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Oklahoma City ta para e racha di 19 victoria di Spurs. Kevin Durant a anota 28 punto pa hiba su ekipo na victoria di 106-24 riba Spurs, cu ta na prome lugar di Western Conference. Esaki ta di tres biaha cu Oklahoma ta derota Spurs e temporada aki. E cos ta serio cu seleccion junior, cu ta train duro pa hunga den Liga Superior di nos basketball. Training no ta nada facil pa e seleccion di junior. Head coach y su asistente ta pone hobennan train duro. Ya si bo kier hunga den liga mas halto di nos basketball, bo mester ta den bon shape. Nos kier purba pa gana training, nos kier purba gana training 100% riba dje. Nos kier haci un tiki mas trabou riba dje. Dus, ya bo sabi, dus nos tin train duro, relax, ainda nos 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 fisicamente, mentalmente tambe den training, pa nos por gana mesun cos cu nos por gana tambe den train, den manera di wega. E prome training nan toch bo ta mira cu un smaak den tur hungadonan cu awor yama? Si, pa train, pa awor aki, si, tin hopi smaak awor aki, si. Pero awor aki na manera da di train, awor aki manera, awor esaki manera di dos of di tres training awor aki, ainda falta mas pa sigui. Y finalmente nos bay wak con e bay pasa. Pero bo ta mira cu head coach y su asistente ta guia boso the right way? Si, ta guia nos si, ta guia nos the right way. Si. Nan plan di training ta bon cada otro, ta cos tan bon pa boso, bo ta mira? Si, nos ta mira hopi bon, si. Nos tin asina hopi talento, nos tin atleta asina talento, nos tin un bon chance pa mustra cu nos por haci A klas. Si. Aunke e ta bay duro, pero bo ta mira cu e talento boso lo por duna bon competencia. Si, nos por. E seleccion tin potencial, hopi potencial pa sigui dilanti, sobre ja, nos tin e talento di San Nicolas y di Aruba Juniors mes, cu mi tabata hopi dilanti. Bo ta mira cada un individual ta hungador cu por resalta den Liga Superior? Si. Si, sobre Costa, tur di nan tin un talento diferente cu otro, no? Pero cu nos tur hunto, si, no? Nos tin competi bon den A klas. E training man bou guia di head coach Tom y Arsenio ta yuda na banda. Bo ta mira diferencia nan cu awor bo ta den bon ekipo? Si, nos tin mas condicion cu normal. So, training di coach Tom ta hopi bon, pero ta hopi pisa riba nos tambe. Cu ta bon tambe, pasobra e ta yuda nos condicion y plus nos tin plus coach Tom sa kico ta haciendo. Dus mi tin mi fe den coach Tom. So, bo ta mira, pa bo den liga mas ariba di basketball, bo mester ta hopi bon prepara. E, hopi bon prepara mes. Vooral pa fisicamente, pasobra den A klas bo ta hopi sla, esey ta go. E. Pero bo ta satisfecho te awo? Si. Te awo si. Tur cos ta mira, tur cos ta bayendo bon. Dus mi ta spera pa futuro tambe bay bon, no? Mi a traha cu Arsenio 2 aña pasa, cu Tom aña pasa, no, 2011. So, nan ta coach bon. Ta siña nobo, con nobo di nan, so. Dan ta bay bon. Exigi hopi di boso? Tom sigur, no. Tom sigur. Kico asina ta exigi di Tom? Condicion anto, bo tin cu pasa bala. Bo tin cu pasa bala. Den basketball, hey, bo ta cansa sin bo sa, no? Mi sa. Ariba bo tin cu cansa, bo no por. Bo no por sin cansa, no. Condicion. Y bo mester bon fisicamente. Si, ta pensando bay gym, no. E. Pero te awor cu bo ta happy cu e cos ta bayendo? Te awor si, ta bayendo basta bon. Mira, lo bay duna bataya den Liga Superior? Cla pe, mi ta cla pe. Bon, exito na seleccion junior cu ta bay hunga den Liga Superior.